Wangathembeki umkhongela ngekwatsha Xikwembu 24. Namuntlha namixo hahla ka hluli tilo ra mina la ku mi twa mi vulavula la ku twa mina Xikwembu mi vulavula na vutomi bya hina loko hina n'wina Xikwembu ma hi tiva mi tiva hi un'we hi yo mhaka mi lavaka timbilu ta hina namuntlha mi lavaka ku hlantswa timbilu ta hina hi vuntshwa namuntlha hi rito ra n'wina leri nga ta vulavuriwa hi nandza wa n'wina Xikwembu lowu mi ngo lo n'wi hlawula tilo ra mina vulavula ni tanihi Xikwembu hi ku mi kona a kaya tilweni ene futhi ma hanya ene futhi mina tintswalo mi nyika munhu hi leswi Jehovha a swi kombelaka eka n'wina leswi nga ndzeni ka mbilu ya yena vulavulani na papa namuntlha tilo ra mina swi endleka swi humelela ku va na tinhlamulo ku horisiwa mavabyi ku tshunxiwa hinkwaswo leswi nga bohiwa hi nala Satana hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta hi langutele ku twa rito ra n'wina Xikwembu na mutana madyambu na ndzeni ya lowu Xikwembu hi rhandza ku mi khensa tanihi Xikwembu lexi hanyaka mi kona kaya tilolene futhi mi hanya hi langutele ku twa rito ra n'wina Xikwembu ri vulavuriwa sweswi vito ra Yesu amen. Namishawata nakambe maisha amani na ilo la Yesu. Amen. Nikome mesa kala mai ngabu na nguru ngoro. Mesa takashula. Aye ngar brush kwemu kapia tumagata apostol chapter 16 verse 35 kwemu shi una. Ancho winyano kwa Isaya nikele. Amen. Nikwe ko bai kumba. Hey, one day. Amen. So, mele la solution. Ntamini babula yona. Lugu mfunde sukuma wa chuma la kuna rola mwa. Baba chuma la kuna wakaita. Ana tena wala kuyi. Timaga Apostle chapter 16 verse 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ilai inako. Xikwembu xi hi pfuna. Amen. Ni kombela va nga yi khoma va ni hlayela yona Xikwembu xi hi katekisa. Lava nga yi khoma ni hlayela yona. Loko rixa tindhuna ti rhuma maphorisa ku ya lerisa leswaku vanhu lava tshunxiwa. Lantirho wa khotso a tivisa Phawu mhaka leyi. A ku tindhuna ti rhumile rito leswaku mi tshunxiwa. Kutani sweswi humani mi famba hi kurhula. Kambe Pawulo a wu ka maphorisa. Va yi bile erivaleni hi nga se avanyisiwa. Hina hi nga Varoma. Kutani va hi hoxa ekhotsweni. Xana sweswi va nga hi hoxa exivandleni xexo. Xana sweswi va nga hi tshunxa exihundleni xana? Ni kutsongo a va te vona vini va ta hi humesela ehandle. Maphorisa ma yisa marito walawo eka tindhuna. Loko tona ti twa leswaku Pawulo na Silasi i Varoma ti chava. Kava loko ti ta ti kombela ku rivaleriwa, ti va humesela ehandle, ti kombela leswaku va huma emutini va famba. Kutani loko va humile ekhotsweni va ye ekaya ka Lidiya kona va vonana ni vamakwavo va va khongetela kutani va ti fambela. Loko khensa Xikwembu namuntlha ni madyambu na mixo loyi eka wona. Loko Phawu na Silasi loyi mi tivaka siku leriyani va nga tshama va pfaleriwa ejele. Lava va nga tshama va vulavula hi rito ra Xikwembu va nele ejele. Loko va khongerile tinyangwa ta khotso ti pfuleka. Hi lava namuntlha nakambe laha
va nga ndzeni ka jele leyi va nga nghenisiwa hi maphorisa. Ya swi tiva swa ku a jele munhu a nga ti nghenisi yexe, mara ku na vanhu lava n'wi susumetela ku ya nghena kona hi xivangelo xo karhi. Eka Paul na Silas, hi loko nakambe siku ri endlekile leswaku va ya nghenisiwa endzeni ka jele, tindhuna ta tiko lero or ta doroba rero ti rhumeriwa hi maphorisa ku va lerisa swa ku va huma. Paul a n'wanuna wa xitini eka mhaka ya yena. Silas a karhi a n'wi seketela hi le tlhelweni. A loko va hi teka hina va hi hoxa laha, a hi nga ri vambirhi, a hi nga ri na vona ntsena, kambe na vanhu va tiko a va ri kona. Loko ku ri ndhuna a yi bile xitswiriro ro mhalamhala leswaku malaveka eka mkhulu. Amen. Amen. Hikwalaho ni nga kombelaka ku ni khavela ku ri va yimbelela risimu leriyani va ku jeleni ni ta huma. Rini loko swa ha ri hi ndlela yaleyo, tindhuna loko ti lerisa maphorisa ku ya va tshunxa, Paul a vulavula hi mbilu ya ku tiya, a vulavula hi mbilu ya ku ti tiva leswaku i mani, u yimile kwihi hikwalaho ka yini. Maphorisa ma tlhela ma tlherisela marito eka tindhuna, va ku vona lava a hala ku huma. Loko maphorisa ma twile leswaku i va Roma, va va na ku chava endzeni ka timbilu ta vona, va ku heyi a hi yeni. Paul a vula marito lama, a ku loko va hi khoma na ku hi ba na ku hi avanyisa ku kota hi ya nghena ejele, a ku ri na vanhu va tiko, a ku ri na vanhu lava a va swi vona. Hikwalaho ka yini namuntlha eka nkama lowu hi nga eka wona va ku va hi humesa tiko ri nga swi tivi? Paul a lava ku tshunxeka ni le ndzeni ka tiko loko a karhi a famba, a ku a tlhele mina a ni lo baleka, a tlhele a ni lo huma hi matimba ya mina, a tlhele ni humesiwe hi maphorisa ya tiko lero. Loko mo vona muonhi a karhi a khomiwa hi maphorisa, mi nga ka mi nga tsaki, ngopfungopfu na vanhlonge yo basa, mi nga ka mi nga tsaki. Va swi kota ku levhela munhu ku nga ri na hariki. Ku ri loko ya nghena endzeni ka jele, loko va ku avanyisa ku ina ni endlile mali ni nga endlanga. Ku ri ni pfumela kahle ku Paul na Silas swi vula leswaku or swi kombisa ku a va biwile hi ndlela yo chavisa. Se va ku tihosi letiwani na maphorisa lawa mi nga yi humesi ntsena, vitanani tiko ri ta hi vona loko hi huma. Vitanani lavan'wanyani va nga swi vona loko mi hi ba. Loko maphorisa mo ze ma ta hi tihanci ma landza xibohiwa or xigevenga xo karhi na swithuthuthu, movha leswi loko ta hi sukile. Loko ku ri mhani, va ni khoma hi tiwachisi, va ni khoma hi mabandi, va ta ku papo va kombe ku swi le kwihi.
mani va ka vona a va ri loko va vona va kombeni ku xile kwihi mi nge se xanisiwa ku ya kule va kombeni ku xile kwihi Pawulo a ala ku humesa exihundleni Pawulo a vula ku n'wina maphorisa n'wina fambani mi ya va byela ku ri hina hi nga va rona ya ala ku huma eka xiyimo lexi vona va nga ri kona ya ala ku huma eka tiko leri loko vona va nga tangi ya ala ku huma eka ntsonga lowu loko vona va nga nghenangi va vulavula na hina loko ri ya emahlweni rito reri va va kombela va va xavelela va va bametela va ku humani eka munhu lowu a va hetile va ku yibyele va rilela vanhu va tiko va ku humani eka muti lowu loko ri ya fika eka 40 riri vavanuna lava kumerile loko va huma va ya ekaya a va fikelangi ka vona kambe va fikele ka Lydia a ri wasati wo tiva timhaka ta yena a ri wasati wo tiyimela a swi twisisa ku Pawulo na Silas va biwile mara lava a va tiva timhaka ta vona Lydia loko a fika yena a fika a va khongetela ni vamakwavo a ku fambani Lydia a ri wasati loyi a rhunga swivunguvungu or tinguvu to saseka a ti sasekisa na hina hi nga kerekeze hi tinavele na lava le handle va va tinavele a hi va amekela exikwembu a ni hlaya nyana matimu ya Pawulo na Silas va fambisiku yini ku ya fika laha va nga ta humesiwa va aka Lydia nhlokomhaka ya mina ka siku leri a tlhele ni ta huma byele ni ta huma ma swi lava a mi swi lavi mara etlhele ni ta huma mina na n'wina a hi humi etlhele hikwalaho ka tiloyara hi huma etlhele hikwalaho ka ntiyiso wa Xikwembu loko Xikwembu xi le ka malanda ma xona a va na mhaka ku va xava ku fika kwihi va swi tiva swa ku hina hi xanisiwa tilo ra vuyeriwa loko hina hi biwa tilo ra vuyeriwa mi lava ku vula ni nga kanakani ka kereke Municipal Gospel ehansi ka Willis Mashava ku ri na n'wina etlhele leri nga eka yona mi ta huma loko mu huma etlhele a mi nge fikeli kaya mi ya fikela eka Mashava a mi tsandzeka swandla a hi humi etlhele ntsena ku hi humile etlhele hi huma etlhele hi nghena ekuriseni ka Xikwembu loko hi tirhisa Xikwembu vaakatiko va ta vona ntiyiso ku layani ku na Xikwembu a hi nghena etlhele hikuva hi tele tihomu hi nghena etlhele hikwalaho ka ntiyiso wa rito ra Xikwembu vanhu va tiseketela va nga ri kona endleleni ra Xikwembu kambe hi tiseketela hi ri endleni ka rito vaboti na vapapa timbangi to biha ku pfinya to biha loko mi ya nghena endzeni ka ndzhele ya swilo swi nga swi vula Yesu Kreste a nga vona exikarhi hi n'wina mi ri n'wexe
Satan wa n'wina wa baleka, mi langusa ntambu ya ku tidlaya. Jele mi ta huma leyi eka yona. Yi na malembe mi ri ndzeni ka yona maxaka ma mina, mara mi ta huma. Ntirho muntshwa wa mina a wu le ku kumeni apply matlhelo hinkwawo. Jele yaleyo i ta huma. Ekaya a ti ku fambeni papa ni mhani, mi ni byela jele yaleyo mi ta huma. Xikwembu xi ri un'wana na un'wanyani eka dya swa yena. Loko yi nga dyi swa wena i le ndzeni ka jele, jele yaleyo mi ta huma. Xikwembu xa hi seketela loko hi nghene jele hikwalaho ka rito ra xona. Paulo a ri na lowa Xikwembu loyi a tshembile Xikwembu, loyi a languta eka Xikwembu vusiku na nanhlikani. Loko a languta Xikwembu, Xikwembu xi n'wi tiva. A hi tlakuseli matiko ma hina eka vanhu, kambe hi tlakusela mati ya hina eka Xikwembu. No matter swi nga ku fambeni swilo, a mi tlakusela eka maxaka, mi tlakusela eka Xikwembu. Loko swilo swi nga endli, a mi languti makhelwana, mi languta eka Xikwembu. Xikwembu hi xona xi tivaka jele ya n'wina. Loyala ya n'wina i Xikwembu ematilweni. Mali ya n'wina a yi nge mi seketeli loko mi endla xiboho mu ri na mali. Amen. Kereke ya Xikwembu. Hi vulavula rito leri nga na way forward, leri nga na vutomi eka vatswari, eka vana. Rito ri aka hinkwerhu hi matlhelo hinkwawo. Ri kurisa vana, ri kurisa vatswari, ri kurisa vana ehansi ka nawu wa rito ra Xikwembu. Laha ku nga rito ku na jele kwalaho. Laha ku nga hava rito ku na jele. Mi rilini Xikwembu xi mi vone nhloti ya n'wina, na mina ni ta ku mi seketeleni ku a jele leyi nga eka yona mi ta huma n'wina. Sulani mihloti mi languta eka Xikwembu, mi yelani ku rila mi languta eka Xikwembu. A jele mina na belela hi vito ra Yesu. Ma huma endzeni ka jele ya vusweti. Ma huma endzeni ka jele ya ku pfumala n'wina. Yesu Kreste lava ni tshembaka va nyikiwa matimba lamantshwa. Davhida i kulela hi nomu wa yena a ku ndzi ni mfana manje se ni kukile, a ni vonangi laha tshembaka Xikwembu a pfumaka. Na mina na mi seketela ku jele yaleyo mi ta huma n'wina. I mihleketo leyi roba n'wina a jele mi ta huma hi vito ra Yesu. Paulo a swi tiva na ku swi twisisa ku ri loko no huma exihundleni, tiko a ri nge n'wi tivi laha nga ni humesa. Tiko a ri nge n'wi vuli laha nga ni humesa ejele. A ku ni lava swa maphorisa mi landza tihosi ta n'wina ti ta ti humesa mina. Na mina na n'wina eka swiyimo swa hina, loko hi yima hi khongela, Yesu wa le matilweni i ya ku hi tshamuleni. Amen. Kereke ya Xikwembu. Ni vula Yesu la nga tshama loko ra yina ra Xikwembu i ya ku hi humeseni a jele. Va ku swi endlisi kwini kwala muti lowuya, hikuva va swi tiva ku n'wina ma pfumala. Ende ku pfumala ka n'wina a ku nga ri eka vanhu, a ku ri ka Yesu ku dyondzisa Xikwembu. Xikwembu a xi hi pfuneni, Xikwembu xi mi katekisa. Ku kwama ka kokwana xin'wana mhani loko ma xi voni, hosi a hi katekisi. Ni va ka Bible, hosi a yi na n'wina. Mhani voni kokwana Chawalani, kokwana va xina Mazulu, hosi a yi mi katekisi mhani ma Chawuke, hosi a yi mi pfuni.
vakokwani vo tswariwa Xikwembu a va ha talanga kambe ti tswariwa Xikwembu a byelelaka ka yona mi humile ku mina mi a vukwembu bya Xikwembu. Ku na ndzhele ya ku boha mi tshama ekaya mi nga voni ku humelela ka vutomi mi ku ni ta fisa sweswi mali a nga mi tlakula etiveni ndlela ya vutomi lowu nga emahlweni. Katekani Xikwembu a xi nyikanisile maxaka ma mina loko hi tshama le ka vona bya Xikwembu a ku na jele leyi hi nga phela eka yona. Loko hi nghena ejele Xikwembu xi rhuma tintsumi ku ta hi humesa mi ta sakatliwa ku fana mi dyondzaka dyondzo namuntlha a ku loko sakatliwa i ta huma ka xiyimo xexo. Va ta mi endlele vurhongo a wu swi voni kambe Xikwembu xi ta ku sakatla xi ri matilweni. Katekani namuntlha mi kateka mundzuku mi kateka mintwano n'wina ni vana va n'wina ni maxaka ma n'wina. Hi kateka hi rito leri nga ra Xikwembu a hi kateki hi leswi hi nga na swona. Amen kereke. Hi kateka hi rito ra Xikwembu. Loko rito ri ri ka hina mikateko ya matilo. Loko va famba va veka leti ya ku famba ya kaya vavanuna lava swi vona ku ya hi na mfundhisi wa n'wansati loyi a nga tshemba Xikwembu. Ni vula na n'wina kwala eka swiyimo swa n'wina mina mfundhisi Mashava loyi a nga tshemba Xikwembu. Loko ku durisa swin'wana ka yena ta mi pfuna Xikwembu xi mi tsundzuxa. Xihundla xa vunanga rin'we xi mfundhisi a ri kona xa mi nghenisa ejele. Amen kereke. Loko xihundla xa n'wina mi ri n'wexe xi ta mi nghenisa ejele i kona Pastor Mashava. Khongela mana la kona kerekeni laha swi nga fambiki Pastor Mashava swi khongelela. Laha swi nga ku fambeni a ya a dyondzisa Xikwembu a ri na n'wina. Hi laha vakoma va sinamana va byele swihoxo swa n'wina va khongelela n'wina Xikwembu xi mi amukela. Ri ri byela na vutomi ka n'wina kutani mi khongelela hi leti tinharhu ta kereke. Paul na Silas a ku ri vavanuna lava tshembeka Xikwembu. A ni ta na kereke ya Yesu Kriste namuntlha a yi tshembeni Xikwembu ka swiyimo swa hina. A yi tshembeni Xikwembu ka makumu hikwalaho na mabohaka emisaveni. A yi langutiseni ka Xikwembu eka swiyimo swa hina. Jele mi ta huma van'wana va swi loko jele mi nghenisiwile xana mi languta kwini. Haleluya. Paul na Silas loko va ri jele matshan'wini yo lawula leswi va nga bohiwa hi swiketani va nga khandiwa hi ntsaka va sungula ku dyondzisa lowa matimba hinkwawo. Haleluya. Va ka hina a hi seketeleni Xikwembu a hi tshembeni Xikwembu a ti cheleleni eka tona hinkwato Xikwembu leswi xa swi kota ku humesa. Haleluya. Tala na ku kusuhana kona ku va hi fana a cheleli humeni. Tala na va nga cheleli hi a cheleli humeni. Va ka hina ku na tichelelo to hambanahambana. Van'wani va le ka chele ya mavabyi. Haleluya. Nkarhi wun'wani mavabyi loko va fikile emunhwini munhu i fokasa ka wona a sungula ku va khongela. Haleluya. A sungula ku vulavula hi wona. Haleluya. Leswi loko i nga ri ka xiyimo i nga vulavuli hi xiyimo u nga hleketi ngopfu hi xiyimo hleketa ngopfu hi Yesu Kreste. Vulavula hi Yesu Kreste. Dyondzisa Yesu Kreste hi yena a kota ku humesa. Haleluya. Xiyimo lexi u nga ka
Xikwami hi Xikwembu, xiyimo lexi mi hlanganaka na xona a xi ti xi huma ka Xikwembu, xi tisiwe hi yo biha nga na Sathani. Haleluya. Xi tisiwe hi mimoya yo biha. Se loko mi ri ndzeni ka xona, dyondzisa lowa matimba hinkwawo lowo kota ku humesa. Haleluya. Paul na Silas ku za va nghena jele, a ku ri na vanhwana loyi loko vona va kha va ya ku khongeleni, a tshama a kha a vhumba, a vhumbisiwa hi moya leyo biha. Haleluya. Kutani Paul siku rin'wana a hlundzuka a hlomola moya lowu ya ku huma ka vanhu vayaluya. Ivi se lava a va tshama ni yena va sungula ku vilela, va sungula ku byela tihosi ta tindhuna ti khoma va Paul na Silas ti va boha. Haleluya. A va fela ku tshunxa munhu luya a boliwile. Haleluya. Na n'wina loko mi kha ku khongeleni laha, ku na lava tshunxekaka, ku na lava hanyaka. Haleluya. Sweswo swi nga ku nghenisa jele, kambe ku na Xikwembu lexi hi xi tivaka, Xikwembu lexi hi rhandzaka, Xikwembu loko hi xi dyondzisa, lexi hi twaka, lexi xi kotaka ku humesa jele. Haleluya. Mi nga va mi ri tijele to hambanahambana, leri hi vito ra matimba ra Yesu Kreste namuntlha mi humile. Haleluya. Namuntlha mi humile. A mi nga ha pfukile kona jele yaleyo, mi nga va mi ri jele ya ku vilela hi vito ra matimba ya Yesu Kreste. Loko mi huma na ku vilela ku ta va ku fambile. Haleluya. Loko mi hlangana na ku vilela, mi hlangana na swiyimo, tivani leswaku bani lowu mi hlanganaka na wona, jele leyi mi hlanganaka na yona, yi yiseni ka Yesu Kreste. Swichallenge leti mi hlanganaka na tona, byela Xikwembu. Loko Xikwembu hi loyi mina ni le jele, ni humesi Jehovha wa swi kota. Haleluya. A hi tele Xikwembu xa hi mavoko hi kha hi suka hi yiva hi ya khongeleni. Un'wana na un'wana va hi tiva jele ya yena. Haleluya. Hi ya huwelela Xikwembu, Xikwembu kahle. Leri jele ya mavabyi ni humile hi vito ra Yesu. Leri jele ya ku hlupheka ni humile hi vito ra Yesu. Leri jele ya vusiwana ni humesile wena Xikwembu. Haleluya. A hi tele Xikwembu xa hina mavoko swi nga n'wi dyondzisa. Thank you Jesus, thank you Lord. A ku tsalela, a ku khensa wena hosi ya tintswalo, wena Xikwembu xa ku kota ku humesa tijele ta ku hambanahambana, wena Xikwembu lexi nga humesa Paul na Silas a jele. Namuntlha hi lava vana va wena Xikwembu xa mina va humesa tijele ta ku hambanahambana leti va nga nghenisiwa eka tona. Xikwembu xa ku kota ku humesa Xikwembu xa matimba, va humesi eka jele ya vavabyi, va humesi eka jele ya swikweleti, va humesi wena hosi ya ku lulama. Yes, Xikwembu xa ku kota ku humesa a jele hi humile hi vito ra matimba ra Yesu. A ku khatela, a ku dyondzisa hi ku kahle, u Xikwembu xa tintswalo, u Xikwembu lexi nga tshama xi humesela Petro a jele. A ku khensa Xikwembu xa tintswalo, u Xikwembu lexi nga tshama xi humesa Daniele ejele ra yona tinghana. Jehova wa swi kota ku humesa, Jehova u Xikwembu xa ku humesa. Namuntlha lava nga va tijele to hambanahambana, I decree and declare by the power of the Holy Ghost, va humile hi vito ra matimba ra Yesu, va tshunxiwile hi vito ra matimba ra Yesu. Wena Xikwembu xa ku tshunxa, tshunxa na lavaya, tshunxa na lavaya. A ni swi tivi swiyimo swa vona Jehova, kambe wena u Xikwembu lexi xi tivaka hinkwaswo, u Xikwembu lexi kotaka ku tshunxa. Va tshunxi Jehova, va huma tijele to hambanahambana. Jehova wa humesa hi vito ra matimba ra Yesu. A hi khokeleni. Jele yaleyo yi lava loko wa n'wina, jele leyi teka yona yi lava leswaku mi pfula nomo. Loko mi pfula nomo, pfula nomo ka nomo wa n'wina swi na matimba ya ku kota ku humesa jele. Pfula nomo sesi, pfula nomo bobi. Tijele ta ku hambanahambana, ku nga ri jele leyo akiwa hi makhumbi, ku ri jele ya mateketelele ya n'wina, ku ri jele ya ku vilela, ku ri jele ya ku vana va nga vibyi, ku ri jele ya ku nga mi sapoti, ku ri jele ya ku sanga nga vuyingisi, ku ri jele ya ku vana va nga vuyingisi. Xikwembu lexi xa swi kota ku humesa. Leri a jele yaleyo humani hi vito ra matimba ra Yesu, humani hi vito leri hanyaka na matimba ra Yesu. Wena Xikwembu xa ku kota ku humesa, hi humesa tijele to hambanahambana. Hi tshunxi Jehova, hi tshunxi hi vana va wena. A khongela Xikwembu xa mina, Xikwembu xa tintswalo, a ku khongela Jehova. A hi khongeleni, a hi
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I finish with that. Then I'm going to I tell you who he is. I tell you my child who he is. I tell you who he is. I tell you who he is. If you like it, I finish with that. The worship team, Yata, Magwin, you want to tell you about it. Dice tu apa nama dia sangat terkenal orang. Bukan pun jadi aku binela, bukan pun jadi ni lagi. Supaya boleh suat. Siapa nak tahu bina, mereka macam yang nak buka. Siapa bukan jadi. Haleluya. Ada resiko siapa bawa siapa mana ada. Dapat aku kaki itu, nak mata mata sampai kuat bawa resiko siapa. Nasi kata kisah bawa nanti jadi tak apa. Haleluya. Yeah.
ka hina amen jana ta ka su na vona me ko ta a xiphoko lexi xi ka vhiki ku dali heavy ale heavy grande da ta xiphoko lexi xi ka vhiki ai ko lexi ko xa ko Amen.